cowok yang suka hobi membelah durian biasanya. Waduh, ini yang belah durian nih yang cowok-cowok nih biasanya. Ya, tapi nanti kita cobain ya, durian di desa Penglipuran itu rasanya manis, legit, enak banget pokoknya ya. Nah, jadi belanjanya jangan pakai kacamata hitam, tidak terlihat harganya nanti. Halo. In the dark of night, the stars light up the sky. We see the